334. Nasa John may ikon mate ikon mago si Bui. Mangulu ikon mate asa tundinggan muse. Jala ikondo malaki asa sugot bagiti tuha sangakonan. Warna anak Tuhan Yesus Kristus doh warna itu di parpadia ngatu bapa langit doh tanokon amin mengantar produk kehamatian tu bagasan hamonangan jo hamatian di dia dosa jo naroko di dia doh hamonangan mi lai dosa itu sorok di hamatian di bahini maulia di maruhata tu di bata nama galehon hamonangan tu hita marhiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Martani yang mahita. Ali Tuhan dibata aman namin na di badua gijang. Bunga dilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean alam ibu sanani. Jala di panguluhodo ibadah asadapotan hati gorang dohot anggolua kami. Asima roham dihami. Saya jari jala apuli mahami. Asa unang mandiri kami alanong bijuho dongan namion patugu mahaposyon nami jala pabenge maroha nami makirim di hamuluasun asa unang mangadungi kami somon si pinibegun na sumar pakirim mi saitai di maroha nami tuho ay hodo si pangapu jala hodo haposan nami namarsikatun tuhodo kami sahat Rodi hasil sudah di pohal nami. Amin. Aboka donga saha persiaun terlalu mau lima di keluarga nami di sun keluarga besar Hutauruk kawan pertama Guritan atau Holongyon si Veronica tinggalan persabut kita ini kata di debata Pak Burhaton si Veronica baru Hutaurukon Kuingana persatu kinani imasian Yesaya 55 ayat 2 usaha waya sian monon ai dada pikiraku pikiranmu nai jala dada dalam muna akan dalamku dina Jehovah ai somo tibun yang kalangit siang tanoon somo nido tumipo akan dalamku sian dalam munai jala akan pikiranku sian pikiranmu nai ima sahabat Amo kamanami do inanami bos di kuhata tarlu mo bima keluarga nami di son arong do sada ede manang lagu kor nomor judul sifata sai suku-suku do rohakon lagu koron manang ede puji-pujian on diburiton sahala korhangil nomor goar dia baris si magukali Jala sahalat guru jemaat ibadah jalan naung gudang menuratung akademi puji-pujian yang begitu indah jala sahat pusadarion saya idehon atau penguat do idehon ternyata adong do dibalik ni kisah di EDI diciptakan di balik si batasai suku-sukun si batasai lulu-lulu di dia loh debata cerita nasional dum marhasohotan amata guru dia pada si baluk kaliti jala
nang liling di paimana sa dayanak kon dilihon di batado yanak kon di pasahat di batado tunda sida sa dayanak kon alai tutu di pardalanan ini guru dia pare si kali dohot inaminon dohot sada dana na pinasahan di batang marujung ma lagi marujung ma yanak kon na totuna naniling di paimay bana dana kon ilihon di batado alay lang sa liling tutu rapdo yanak kon na pinasahan di debatay marujung munting lagi ido dihilala rohani ibana hira so parkuli di bata di parguruan di ibana hira so libereng di bata manang ditatak di bata boha parsorion di amat si manuga divino ido asali surat to di mana di gurit to di mana ede si patasay syukur si patasay lulu di dia do di mata lulu do rohaki di dia do di mataki puasa tuh pasok buong wow puasa tuh tadi konom wow mau tuh wow di siti awnoki langsung ni dora dihilala amak kutawuru doho inang wain iso lulu rohamuna di dia do de pataki puasa tung pasok buom wow puasa tung tadi konom wow mau to wow di siti awnoki otutu molo marukil jolma molo manaon na porsuk jolma say somonima hatana tu de mata say somonima pakilalaan na maradot po debata hira na madili hira swadok pakirimo di bagasan moluna hira naon di talikod debata hira naon di balok po debata liling di paimaima di lehon alay muting mati masih doay nga magbutawro doho inang nuaing nison dilehon debatado si Veronica on nuaing kuhamuna naing parmudu-mudu muna alay koringotot tado titipan ni debatado molo didokot debata 27 sahat tutik kisarariomma paidaidam muna si Veronica on di bagurang-gurak kamu di babalga-balga hamuna jala adong sakap nauli sian natoras tu si Veronica ujung mulu ni ibana baru siap bulan adong do pikiran na denggan sian ngulumuna Muhammad asa kasea asa denggan muruku si Veronica on 27 tahun jala anggo sinakapan na keluarga denggan manyang murukon markeluarga marhamulian jupang mahela na burju denggan marumatanggana adong mapahoppo siya si Veronica on idora atas akari idora matarencanaho keluarga di sana alay hatani de batama madok kon noain kuhita ay dada pikiram munay jala dada muna dalakku ninna Jahoba dalam ni Jahoba dona saud di bagasan mulut tahun dada dalatta dada pikiratta alay pikiran ni Jahoba dona itu saud di pardalanan di mulutta ala natinoppan di batado kita kolong rohani keluarga tu si Veronica buru kutawungkon olongdo
rohani akar ruas di Huria tu si Veronica boru hutawurkon holong do donganna akan aku suburun suang sumoni akan donganna guru-guru si sekolah minggu dohot akka parhalan ni Huria haka bebemela Madina si Veronica on alai molong marohani di mata tu si Veronica on asanang dohonon na tuhita ia hamatean ini ima parhitean laho manopo Tuhan ini nasa jolma iko mate ay somong panakomor gitu ang hamatean ini tuhita jolma ang budiru hatta lao si Veronicon karejo mamulat ng noni potari di narohatta dong alai itu tuh imana masih naso padagaman naso tahapikiran masa satu itu ang parluduan dicoba di Portibion somo bulung itu di manubuk nei mangerpang alai di potari nei ngameros di bulung itu somo lima kita ngamu jalabu itu topu kita sauku siya tungan-tungan ini asiyang ano alan itu tuh neng dohonon na siya turpukon molo songo tibbo niya kalangi siya tanoon songo nidot tibbo ni dalakku siya dalam munai jala akka pikirakku siya pikiran munai nang tarpangasahok kita bubut tahun nang tarpangasahok kita pikiran tahun wasa masa songonon wasa ma ikot tabrakan wasa ma dang hati-hati imara akka suku-suku siya pikiran ta alay buhabe pardalanan di mulut tao saka ni debata ro nasaw pikiran ni debata ma natapasaw di bagasan mulut taon jala dalam di debata natapasaw di bagasan mulut taon asali hamu ke warga namin mulai marbugu mahamu makalu pinapasaw di bagasan pakirimon na mamulu mahamu toto jala di marbugu itu hatta mahamu manaun asa toto Tuhani na mangiring-iring ngulu muna na mangalerug-gugu tardumumi mangapuli rohamuna dan bagasan arsak papun hatot tama si Veronica on tuing anak parsabot kinani nung maso nang be ibana dangadong be lahacik diay ibana jala pakinimot na songon halak na borsea daruri hida di hamburuan na manutogi ido ang bohabor salita na borsea jala na darbiri di bagasa Tuhani dakotan hamburuan sa liling pinagna alan itu tuh tabagulus ma pagurhaton si Veronica on jalan yang begitu hatta ma keluarga Yesus amin panjang baik Laulia tema di Tuhan tu alam kasih roham go ubahin sahat tu tikion boy kami marhari kasun doho mampu di tonga-tonga di gunung yun jalan tikio tujuan Tuhan bobohoro asak ilu-ilu pojok mirohan di keluarga nabi di barmuting di luar nasida si Veronica bobo kutawuro ali Tuhan bobo tutu na mangalebong kosa sa hubungan ni Tuhan jala molo jala puro main burung si Veronica burung kita juru burung tahu rukun tumpulong roham tutu ibana sebagi dohami di huwa di Tuhan parbuan memakai warga nabi salih dari sus
asa kutong na sida tuloy di bagasan akorseao mamuli di bagasan pakirimo unang gawas na sida matili unang gawas na sida dito ang tumatanis ulupetong tumatanis na sida alay tanis man na sida di bagasan akorseao unang gawas keluarga ng Diyos tutuwa ni Tuhan dali alam yang kasih tahu nun alay berduguy man na sida sa margumo na sida totoo kali Tuhan ina magalupi ragat ni amawol di perjalanan ni guna jala taruhor nami matuingan ang parsatu kinani at orang soya ni Tuhan wanon na doon rumah sakit pandang saya bagi rumah sakit pulau nami di bagasa sa darion opak romo ni Tuhan ang asahong Kristus Jesus pertanian kami Tuhan amin. Mari dinta Moses yang nomor 750. Di surga hasonangani inganan na dumengani. Tusi neng lau muliau asarak duhut Yesus ah. Di pasu-pasu Tuhan debata maho laho luar doho laho bomo ulan ihon ruli saliling nililingna amin ditutup mak mari kita Mari dinta nomor 775. Lo asau asalau tu Yesus ku tunadau. Bataku asa dilambungkan.